Korok ketokyinikei komosta nebo Lulukwet ole katestai komongei alak en meng'ik en komosotok ak komach serikalitab emoni kobun ministry netinyegei ak timwek kokochi icheket chomchinet nebo koket ak koyoga kiyakikwak en timwek chemiten en komosotok ole iyomisi kole bendi koribe ng'atutik ak arorutik chenyolu kechut en timotok anan timwek choton miten en komoswek chebo Lulukwet. Ko kimenye cutline. Ko en cutline yoton ko kiketech osnet. Ko tabu nekirikchini serikali ko ng'alekab beek. Kimoche kotoretech serikali kebe kebe Ndarugu ak kwa kee beek icheken. Amun nguni kokinam ketem oratinwek komomi ele ame tuga ako maketinye beek amun nguni ko kemeut. So kakisome serikali inee en kaming'inetab kei kotoretech kebe kityo akoi Ndarugu ak kee beek. Makitinye beek kabisa, kosokityo tuga nebo iman. So kisome serikali ndamukoksei kotoretech kebe kityo agenge agenge akoi ainet kwa kee beek en Ndarugu ak keweku tuga. Ngenyo kebwan kot kor keitu nguni ko echek boisiek ko makichomdoi osnet ak echek amun sikemiten ko ketik chekokimin keribe, kimoche kerib ketichoton. Ako kisome mising kerib kora ak echek osnet. So kiyoni serikali ndotoretech serikali kwa kee beek, keribe ketik ak kwa kee beek en Ndarugu ak kewek kityo kebwan gaa. So kitinye ne tabu nebo ng'alekab beek icheken. Aya, kou makele Susan akine kikibirchi kura kecham tugul. Lakini matkoboisien anyun KDF kobirot biik. Kakile kokibir biik en komosi nyonet, mi biik sipitali nguni. So kileni Susan nguni kobakakta asikarik ak kowendot kou kisome kura. Mongen akot kokobirech nguni situn kait tun kebire kura, ngwany nyokobirech en lain. So kileni Susan kokilgei ak kobakakta chumbek ak koyoiwech boisionik, barabarosiek komomi. MCA kekere kele mi yon ine. So mokimoe koiboriborekei MCA ko kakoik boto rotwoni bo Susan. Kimoe koyai kasit kou le kikilewende. Ireu ko korab MCA kemoche beek en ireu ak kemoche tuguk chechang. So MCA koyai kasinyin. Yon mokoe Susan rabisiek komwa kole mokochin. Alright, kikistoengei county nebo Nakuru ko kakimuch kekon kurset koityi